Bakalan Northern Range Ponglopet inam rai kom sa kia tumkang huating pikin neplo. West Karbi Anglong Labor Union Isia Dum Branch Committee ke sengat sai kadang ko. Thongke bracket thom ang deng Prime Minister Barim Rajiv Gandhi Karliarni katalompon. Paying Koilang per constituency ang Hojai district ahoy along Ambari Ahawar along Ihum Tata Mobile registration number AS09C1617 Tingpi Kinepdulong. Bukala Northern Range Ponglopet ingnam rai kom sai ki lapet lordong sabit atung kai ki ta dude sang se amithanga sai chakam si putot kanghu athengpi nepon chulong lo. Northern Range Ponglopet ingnam rai kom sai ki deputy ranger Longbiram tiso ahinpe nang pochini dunatengke Hojai district ahoy along Ambari Ahawar along Ihum Tata Mobile Tingpi Kinepdulong ahut ki inudnat amunit mate anbang fusi tame awe lapen kadet pusi nang pochini don lamin Tingpi kanghu atuma pham lan susi nepthu lang pusi nang thandon ahok Tingpi Tengprang leka belute mune dum sitami kedo ke thak kisung dukong jila si Tingpi Tengprang aphan setami inghon ponangji ulong komaji penjai kemtaro report notice news Patumi Ajo Ilitum Bokolia Range under Kludung Sabit in charge Logotin itum staff Kadogawe Chimilisi Ilitum pu evicted area Ambari Karbiang and Hojai district boundary yang along Ilitum Kobor Longpen Gomari Tingpi Kilutang Thang Tingpi Gilutang Tata Mobile Home Nebdun Long iglo lapso long bangke diltu munit ingnota long nunde delo gari nomor bang kono pak S09 C 1617 tangga salah satu yang kontribusi dosen ini lah around 30-40 safety bag bui market bilu kenan asuri bag kenan bag asuri doi 40-50 40-50,000 bag lepo sampai salah satu gari yang sana nang itu non amali pine sonce langi lam non ko ken itu amali ka sini nelang chata sini lang basi nilito mangke aswa role itu unclaim hisabot itu defos division block report koripo laso bang hokper lo nilito non ke theklong ke pirthelong Tingpi Tengprang munitum ke laso kipi ke pana joine ki jum he ka joine arbe ani penta penan effect lo climate changes long ta penan effect lo to lasi nilitum dak Northern Range West Division under sarpo inti kathar ahin penta strictly direction lo nilitum regular patrolling mari nangji la penilitum ta lason thak taksi do de sam second ajo puru anar lo noi nilitum kadok we start kami lason patrolling regular mari bom lo lason thak la anso se ilum aku niat tulong ni kan bor ibom Nijang Karbi Anglong District Congress Committee WKADCC Lapen Keruni Model Congress Committee Asahem along Takalitang Barim Prime Minister of India Ingdeng Thongke Braket Thongke Chok Arani Katalonpon Lapen India Det Piangka Arlo Anke Pini Arnike ek Arani si Hokpondo Lasi Labang Sapit WKADCC Kongchun Bang Chatro Singh Teron Ahin Pen Perangke Atum Angnu Nangkan Ninje Dunke Lapuson Henlo dak nilitum West Karbi Anglong stame Rajiv Gandhi kitang Karlitang Rajiv Gandhi deng Thongkep para kethom ingkan hongkara kethom jutleng laso kacikimu nilitum dak cikimu ponlo lasi alang iphan ki cikimu pon nang ko alam theke la pohelo je alang li arta ki kom nai 40 years Prime Minister ke man abang pulo Rajiv Gandhi dan Kalitang Rajiv Gandhi lasi arta ke kom nai iglo lapen ke katelen nai pen alang liphan kachini bangal hailo architect of digital India labang ke
non an same a record abang Putin same beli tun elang alang lipan lalu lasi non modern India long lahai teknologi aput hak same Rajiv Gandhi join si non ilitum kadok we India plang tok anu arat tun same long kono lapen ke Rajiv Gandhi men pen pustame rongso rongbot karen hing pon meri hing pustame chekhorlong lasona khasi kapre non ATM tamo penchenglo kapre sitame non alang lia joine pensi laso teknologi alang teknologi ateng pensi non ilitum long pon bomlo katatum same la so joine si ilitum cikimu pon opini ada ilitum reskar beng long pustame lapen nili lada laso alokor nili bertung bang helo je BJP atum ningkan sirket lapen kongres atum ningkan proxiket laso kapang barat teng pelong te jitu BJP tu na pangbar dundun labang ke nili tum ke heglong abang ke la helo je kongres atum bang ke akimia kimi teknologi stame wanlo digital India ko bang ke hokpet bang hola surtensi digital India lo kita dak latung bangke non BJP atum la kongres sorkar atum iklem ikim pontang sonamung an same kapang rei la pen ke jor la son sit non hek ponong lo isi pen isi ke jor pon la son sit hek ponong lo la si non bangke la bangke chok chelo sudah ke kadong same ratum hek dak Ninjang Karbeng Nongan constituency Kapalu Sirga on Arojik Loni Payung Koyani, West Karbeng Labor Union Isia Dumpen Putar Branch Committee Keseng Kontu. Joklam Chodamatum Sitami Ajakong Kapachini Japan Pura Ninjang Karbeng Arlota, Suri Hini Renkoya Ninkan Manapram Sapin, Chipahem Puponsi West Karbeng Labor Union Amhang Patekono. Lasa West Karbeng Labor Union Isia Dumpen, Ajak Dengklo Pen Jimang Ninjang Karbeng Arlo Atok Anu Gitu Aratatum Sitami. Joklam sedam aja kongcini lap nanji pupen atok anu sita branch committee ke sitami sengpon bom si putot sergang ulong sitami dongkam area tumbreng area parlopensi sengpon chulo satgram branch committee along pen mai puar pu ke dengpon laki chandra teram na pen kongchon bang arpu ke dengpon sukuram sangra latumbang hingi arpu dengpon pen sai joklam pami pu pusilam cakcipi pon lapen alang litum pen non ke wanji am sitami branch committee area wise committee sengpon chupen sengpon lapu buta mai pumana pom sa pen lam thepak langpot labang sa mai long atong don West Karbeng long Labor Union isi mai pumana krom sa General Secretary Ajay Tarun Sarkari Burgambura Rongasa lapen kapre man ke do atom chatong don si Jaimek Nisen pen pachon ko Karbeng long dak sadgang along si pini kiseng panlang lo Labor Union pen dongkam pen sargang asi ke dam tang apor si tame ala dongkam long kiseng dolo masalang yutum bang si tame politik long inut bahini tum dokok masalang yutum bang klem klelu pusi nili panang pulo masih akaprek tum masih pini dak tik pontunang koklo lasi dongkam sargang lo la dongkam angkang keparluan tum preng pen ladak kolong na lo pen ke lasan si borthol pen dang lo penan angkang dak duk lasi ni tum pini ladak West Karbeng long pen ladak dongkom mukam lo la branch committee keseng badolo dak sadgang pen pacerop rapet lo lasi ni tum non ke bangji eprang la bangsu Labor Union kapang tang ponji phansin tum non deng pon bom lo la ile tum bangke Labor Union mana la Misri tumhan Labor tumhan la so ke raikom je phansi ne tum la Labor Union bangke kang thorpon padolo la si ne tum ladak West Karbeng long pensi tame un an pen si ne tum kemi pon je phansi mohjong se tame chingwai pon padolo la pen ladak Misri tum si tame Labor Union long dolo la si koman ya kor te apa nang je tum si tame alang litum hem kachi kemji duk pusitame nilitum la Labor Union tumhan nang humri pen nilitum Misri sitame ke toy donji phanta nilitum laita kachisik pondolo lapen ladak local latum mate ladak West Karbeng long angkang long sitame ladak la tribal latum sitame ladak ke thek tum dolo lase alang litum phan sitame nilitum non ke bangji por bangke alang litum phan kam ke toy donji phan sinitum chisik bon bomlo
lapen kaprek adim kapachongda dam de ji phan se me ne tum ching wai pon padu bom lo la se lang le tum phan